Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 17 tarík Jun 2018, roibarór hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. British Parliamentot hotá uiththé Bormar babote. Trump hókumote Bormát de faraiyé American White House Security Councilor uñsol tokkar directore. Arkanor mali modot goijjé dé Kirin Beer Companyre goríbo tehkik. Arkanot mora háñza asé faní banot. Hóboror tofsil. Britishor hókumote Bormar babote aijjó lóti ki ki goijjé hoi British Parliamentot sual tuillé dé ere FCO hodé Britishor bidec idara ofisor dustó ar milzul edde UNor babote wozir Wimbledonor Lord Tarik Ahmode juab diyé. Juabot Bormar Kachingot Epril macottí cúru óiye dé lorair halotoré British hókumote behód sinta zahér goijjé. Hoijja tuwai hamla goijjé dé iín tíya goráibolla ar duk fadde ítarattí zorurot fore dé insáni hámdordi modot dito dibolla militari camil taluk asé dé ítara bekkúnoré British hókumote dawa goijjé. Arkanor mamlar mazé zulum toziya goijjé dé hosurman ókkoloré karwai gorí fare fán hókumote nize amol goredde tehkik komisonor torfótti saf saf nozor aiyé fán óuk noóuk amol gorá foribó buli hoiyé. Zodi nize gorí nofaillé adaloti karwai goríbolla dec bidecor somacor modotoré Bormar hókumotottí bafi za foribó buliyó hoi juab diyé. Ziyán Rom razi rabbotor article 1 nomborot asé dé, Complementary to National Criminal Jurisdiction hodé decor mujrimana amoldari fura goríbar loi borabor óiye. Mani nize nofaillé ICC mazé gorí dibou ar ICC tulibálla Britishor hókumote furafuri raziyó daháiye. Trump hókumote Aicár babote monsuba lamai dibálla ahám hasti ekzon óiye dé Amerikar White House Security Councilor Aicár uñsol tokkar director Matt Pottingeroré Bormát de faraiyé. Zibáye Bormát asé dé hom abadi koum ókkolor uore gorá giyé dé mamla ókkolólla hókumotor zimma asé dé ítara zimma luwa táke fán sif saf dibálla edde ASEANor bútore aró behétor halot feida ói fán modot gorí zaibou buli midiyar loi mulakat goijjé dé ere hoiyé. Arkanor mamlat Amerikaye Bormare wokto mozin tonkid goilleyó Arkanor mamlar zoriya Bormar hókumotottí samna gorá foredde muckil ókkol hál goitté dusti dec ekkán hísafe mozbut gorí tiyai modot gorí zaibou buli hoiyé. Hás gorí fozzator cikar óiye dé ítara ar motta niyomot ai tamir goríbar ham ókkol camil, maliyotot sóhulot ode ham ókkolot musolsol modot gorí zaibou buliyó hoiyé. Somaji tijarotot torki ói fán modot goróno dimokresir rastattí lami nozai uzu za fán ói aibou dé yíanor ummid gorá zar buliyó hoiyé. Japanor biyar kompani Kirine gelle bosórot Bormare sanda diyé dé iín militarir hátot foóñsce né nofoóñse Kirin kompaniye talac gorí zadde hóbor faa giyé. Gelle bosór September edde Oktobarot Kirin kompanir Bormát asé dé Miyama Brewery karhánaye Arkanor uttor dákor mamlat docat foijjé goi dé ítaralla diyé dé sanda iín elakat insáni hókor kilaf dhoóñr gorí jurum goredde militarir hórkotoré bol de fán óit fare buli dec bidecor insáni hókor dhaiye sowal goijjé dé etolla Japanor hókumotor torfótti tehkik goríbolla zor diya giyé. Miyama Breweryye diyé dé 6000 dholar iín militarir hátot gosái diyé dé rosomoré telebíconot daháiye. Kirin kompaniye duk fadde ítaralla tel edde soil 2000 dholaror edde somaji modot goróiya ókkolor áta 22500 dholar modot diyé dé asé iín militarir hátot foóñsibar nái, lekin 6000 dholar iín militariré diyé ze militariye Arkanot insáni hókor kilaf jurum ókkol goijjé. Arkanot ozirani zoronor zoriya Kaladan doijja edde Limro hálor faní bori ai cótor uore fara ókkol duiffé dé endilla zaga bozzagar mazé manúic maradde hañzaiyó óiye. Lemru hálor hañsar cót cót fara ókkolor maincóre zaga bodoli diya foijjé. Monbrar mazé yó 14wán fara duiffé buli farar fura zimmadar U Thu Aung e BBC re hoiyé. Ekka fot zailla dui zonor moot óiye dé endilla buror serang ezzonor moot óiye. Tongogot faní uri dui zon aijjó tuwai nafar ar goire mari bout gór ókkol báñgi diyé dé hóbor faa giyé. Miyangor mazé yó tuáne mari hom az hom 10cán gór báñgge. Lemru hálor faní baade Kaladan doijjar faní yó urat asé, ziín oinno somaj ókkolor uore ódde. Arkan News Agency re dhiyán di tambi gorí towajjo diyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya.